Хакасияда 2014 чылдаң сығара республика пазының чарадиинаң хоос сӧстің устарына литература сыйыхтары пирілче. Ол ікі аймах кӧрімҷе апарылча: прозанаң публицистикада паза поэзияда. Хакас алай ба орыс тілінең чайалған тоғыстар алылчалар. Чиңісчілерге 100 000 ахча читірілче. Пу тусха теере андағ сыйыхха прай 17 кізі турысхан. Пір ле чыл аның чалғыс ла чиңісчі пол парған. Аны чыл сай иртірче Хакасияның культура министерствозы. Пӱӱл ол пастағы февральдаң пасталды. Пирілче ол авторларға, хайзылары пасчалар, кибелістерді пасчалар, паза проза оңдайынаң тоғынчалар. Паза авторларға, кем Хакасиядағы чайаачылар пірігізінің араласчы полча. Пу марығ, пу ікі премия пирілче ікі авторларға, хайзылары пос киндені сығарыбысханнар. Кинде наа поларға кирек, 2021 чылдаң сығара. Литература сыйына халыхтар пірігістерінің кізілері, культурадағы паза даа пасха чайаачы тоғыснаң айғасчатхан устар турыс поларлар. Марығға постың халғанҷы 3 чыл аразында чарых кӧрген киндезін сығарарға кирек. Мында 18 частаң пасти анаң даа улуғлар аралас поларлар. Прай авторлар, кемнер пу марығда араласчалар, постарының ӱс киндені, а кинденің ещё ISBN номері кирек поларға. ISBN ол идентификационный уникальный номері полча книганың. Аннаңар ӱс киндені, паза заявканы, паза протоколды хада ал поларға, хайда парлар пу кинденеңер, паза пу кандидаттаңар статьялар, отзывтар. Марығда аралазарға сағынчатхан кізее 2 мартха теере прай пічіктерні Хакасиядағы чайаачылар туразынзар ағыл саларға кирек. Пӱӱл литература сыйы олох ла оңдайларҷа, пір дее алызығлар чох иртірері кӧрілче. Антонина Томачакова, Дмитрий Симонов, хабарларға.